Жундулги, жундуда рекъон дол шветӀаби рукӀа, халмаж букӀа. Доз чи бигьаго восула, шаргӀалъул норма цӀуничӀони. Сабаб гьабуниги, халмаж гьабуниги, бокьараб жо гьабунаниги, инсанасда лъай. Жинде кколеб зарал гьасие кколаро, Аллагьасул хӀукму гьечӀого. Гьанчи гьасул мискинлъиялъулги буго татухун, Аллагьас витӀун ккезавайги. Мун машгид жоялде щай вачӀунарев, жиндедла къола хӀасад гьабулел, машгидалда жан, бетӀер сверун холеб, жиндадла хадур халмажисдал чӀун ругел, щиб босиясда хадур чӀолеб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Инсанасул нилъеда лъала батӀа-батӀа хӀал букӀуна унтиялъул рахъалъан. Инсан унтула, загьиралда къаркъала унтула, цинги рухӀ, батӀиналда рухӀ унтула, унтаби рукӀуна инсанасул кьер батӀа. Амма инсанасе тӀаде бачӀунеб жо, цинги цониги Аллагьасда лъачӀогон жибго тӀаде бачӀунеб жо букӀунаро. ТӀаде бачӀиналда рекъон нилъее буго доб тӀаса босе сабабги кьун Аллагьас щияб жоялъ. Унтиялъул рахъалъанги, кколеб заралалъул рахъалъанги, цӀикӀкӀун зарал кканани, нилъеда лъай доб нилъер мунагь чуризе гурого, доб нилъеде тӀаде бачӀунареблъи. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго: чиясул хӀатӀилъ заз къаларила, заз, гьитӀинаб заз, гъосул мунагь чуризе я гъосул даража борхизе гурого къаларила заз, гьитӀихӀинаб зазалъ. Гьанчи машина тункарав, унтарав чи, хӀетӀе бекарав, канлъи арав, щияв чиясул 100 батӀалъида унти бугеб. Гьагъаб унти гьадаб жо букӀуна, я нилъер мунагь чуризе, я даража тӀаде борхизеялъе Аллагьас кьураб жо. Нилъеца гъолда рекъараб сабруги гьабунани. Нилъеца дару киса балагьизе кколеб гъодинаб мехалъ? Дару ккола Аллагьасдасан балагьизе, тӀоцебесеб иргалда. ТӀоцебе дугӀа гьабизе ккола, Аллагьасде гьаризе ккола тӀаса босайги, врачахъеги ине ккола. Дару гьабизе ккана. Къуръаналда буго ТӀадегӀанав Аллагьас абула: بسم الله الرحمن الرحيم. وينزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Аллагьас Къуръаналдасан: وننزل من القرآن ما هو شفاء. Цинги Къуръаналдасан кьолила, рещтӀунила дару. Дару Къуръаналдасан кьолел. Даруялъе Къуръан хӀалтӀизеги гьабичӀогон, цойги дараби хӀалтӀизе гьари, байбихьи гьалдасан лъей лъикӀаб букӀинарищха? Амма цойги дарабадаги мугъчӀвай гьабун, Къуръан нахъе рехунги тун, гъобги битӀун букӀинищ? БитӀун букӀунаро. Гьединго Къуръаналда абула буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين. Доб нуж унтараб мехалъ, Аллагьас гьарулила нуж сах. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, Къуръаналдалъун нилъее дару рещтӀун буго. Рещтараб доб жо, доб дару хӀалтӀизе гьабула гьечӀо нилъеца. ХӀалтӀизе гьабунани пайда цӀикӀкӀараб букӀинарищ? Аварагас ГӀали асхӀабасдасан бицараб хӀадис буго, хал гьабе, диналъул вацал, «خير الدواء القرآن», бищун лъикӀаб дару Къуръан бугин. Гьанже доб Къуръан бищун лъикӀаб дару бугеб мехалъ, нилъеца босун доб Къуръан ботӀрода тӀадищ лъелеб, щиб долда гьабилеб нилъеца илара суал бачӀинарищха нилъее? Кин хӀалтӀизабилеб Къуръан? Доб нилъеда лъала гьаб заманалда гӀемер машгьураб жо буго, диналъул вацал, сихӀру гьабула, нилъеца халмажила абула долде, халмаж гьабула, цинги аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мисалалъе, доб сихӀру гьабуна. БатӀаго гъоб гьабураб сихӀруялде инкар ккола гуро гъоб, гьабула сихӀру, букӀуна гъодинаб жо. Гьанже хал гьабе, нилъеца аварагасе гьабураб сихӀруялъул бицина, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. ГӀайшадасан бицунеб буго, аварагасе гьабуна сихӀру, доб гьабураб доб сихӀру, доб халмажалъ, доб аварагасда ккезе гьабулеб букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, жинца гьабичӀеб жо гьабунин, додагӀанги хӀал банила долъ досда. ХӀатта досда щуризе кӀола букӀинчӀила доб. ЖугьутӀаца гьабун буго досие доб. Цинги цо къоялъ абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я ГӀайшатила абунила, жинхъе цо кӀиго чи вачӀанила, цояв жиндир хӀатӀада аскӀов гӀодов вукӀанила, цояв бетӀералда аскӀов гӀодов вукӀанила. Цояс абунила, гьасие щибилаха, цояс абунила, гьав вугила сихӀру гьабурав, сихӀру гьабун бугила гьасие. Лъицайила гьесие сихӀру гьабурабилан. Цинги абунила, Лабид ибну АгӀсам ягьуди, Лабидица гьабун, досда дова хидматалда, хъулухъалда вукӀарав чи. Сунлъила гьабурабила абунила, цинги доб гьоркьоялдаги, цинги доб батӀа-батӀаяса бицунеб буго доб гарцӀал рараб доб кваралдалъ. Цинги пуланаб бакӀалъе рехун бугила доб Биъру Ларванила абураб колодецалъуве рехун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов вачӀун вуго, доб добасаги бахъун буго. Цинги абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги рещтӀанила досухъе доб Фалакъ, Нас. Щияб сура цӀалараб мехалъ, цинги «Къул агӀузу бираббин нас», мисалалъе, ялъуни Фалакъ, «Къул агӀузу бираббил фалакъ» сура цӀаларабго, щияб гарацӀ бичун, щияб гарацӀ бичун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сахлъанила. Доб сихӀруги досда тӀаса босанила доб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб Фалакъ, Нас гӀемер хӀалтӀизе гьабулаан. Доб жундудасаги додинабщинаб жоялдаса цӀунизе квералде жанибе цӀалун, вегилелде цебе къаркъалалда бахъулаан. Гьедин регайила бугоха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов Лабидиде досде абичӀо, дуца жинде сихӀру гьабунила досда лъазе течӀо. ГӀадамасда лъазе течӀо жиндего дару гьабун. Гьанчи нилъеца доб Фалакъ, Насалдалъунха. Гьанчи нилъеца, диналъул вацал, босеха аварагасдасан мисал. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиго малаикги вачӀун нугӀлъи гьабун буго, дуе гьабунин гьаб сихӀру. НугӀлъи гьабун буго лав чияс. Гьагъадин жинца гьереси бицунарев аварагасеха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьереси бицин гъозие букӀунеб сифат гурелъул. Гъов гьеб мехалъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосде гъоб абичӀо. Гьа, нилъер заманги нилъги балай, диналъул вацал. Живго чӀужугунги вагъун, дой кваназаризе ккелела, долъие рекъезе ккелевила. Щай хадуца жаваб жинде халмаж гьамуккел. Лъица дуе гьабураб? Мадугьалас, мадугьалалъ, пуланай чӀужуялъ. Гьадиланги абун, битӀахъе лъола тӀад. Ургъизе ккеларе, диналъул вацал. НугӀ гьечӀеб жо кин лъолеб гӀадамазда тӀад? Дун гӀемерлъида гьаб темаялда кӀалъазе кколев вачӀуна, мушагьу хӀалтӀизе вахъунаро, вегун рокъовгун гведек гьадланги абун, жиндедла цо халмаж жо гьамуккила. Гьасие щай хӀалтӀудаги ун доба гьабичӀеб халмаж, гьасие щай рокъоб гьабизе ккар? Гьав щив халмаж гьабизе ккан? Гьав аварагищ вугев? Гьав камалил башарищ вугев? Гьав щив? Жив гьадин нахъегӀанав хӀалихьатав чи вугин, жиндирго къадарлъиялъ, доб эбелалдаса хахтолев вичӀине кӀолечӀин жинда, гьелъ вугин жо рокъовила абуларо, жинде халмаж гьабугин. Халмаж гьас буго, жинцаго жиндего абун рокъовги вего. Лъица дуе гъоб гьабураб, цин цо жиндего хӀалтӀизе рахъайила абураб гьадинал чагӀазул цӀар абула гъоз гьамуккил. Ургъизе ккеларе, диналъул вацал, додинал жал рицунеб мехалъ. Пуланав чиясул машина хӀалтӀуларо, щиб хвалъи? Гьебла халмаж гьамуккил. Доб, диналъул вацал, халмаж букӀуна, гьабула халмаж. Аварагасеги гьабида, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ну гъодагӀанго цо цебе батаралъуб тӀад лъезе гъо бегьуларо. Догъде мугъчӀвай гьабизе бегьуларо. Гьабизе те халмаж. Гьаб сагӀаталда босанани, цӀар ккун абула цо-цо, бихьинаца халмаж абулила, дида рагӀинчӀо руччаби халмажисда. Пуланалъ гьабулила, дида рихьичӀо гъол гьабула, амма гьабулел. ШаргӀалда, диналъул вацал, дозул хӀукму босанани, дида цо хъваралъуб бихьана, доб сабаб, латӀал сихӀраби гьарулел чагӀи, дурго чӀвазе рихьизар. Гьадал чагӀи. Гьанчи, диналъул вацал, шаргӀалъ чӀвазе жал рихьизе гьарураб даражаялде дол сунца рачара? Дол сунца долде рачара? ХӀасадалъ рачана. Доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьечӀеха, аварагасе гьабуна сабаб, халмаж гьабуна. Нилъеца халмажил абулеб. Щиб гьелде цӀар батангиха. ЖугьутӀац. ЖугьутӀал руго халмаж гьабурав чи аварагас. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дару гьабун. Гьанчи нойцаго бище гьазулъа цояб нух. Нуж доб авараг гӀадилан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, добги баччун, гӀадамасде добги абичӀогон, Къуръаналдалъун даруги гьабунищ рукӀине ругел? Ялъунани дол жугьутӀал гӀадилан, дозул рахъги ккун дол халмажал гьарулеллъищ рукӀине ругел? Руччабазул хал гьабизе ккеларе, диналъул вацал. Мисалалъе, доб чӀужугӀадан цо расги гурел жалги росун инайго цо пуланаб бакӀ. Цоял тӀаде рачӀина руго. Мун щибулай йикӀарай, мун кий йикӀарай? Гьасул чӀужу унейго, мисалалъе босанани, гьасдеги цӀехечӀогон, ое, мисалалъе, гьасул орталде ун ятулейго, ое, цоялъе ун ятулейго. Гьеб жо, диналъул вацал, нойда кин бичӀчӀуна гьеб жо? Машина бугев чиясул дудеги цӀехечӀогон, аха дур машина хасорталде. Дур родной васас бачунха дудеги цӀехечӀогон, дуе бокьулеб машина метралъ эхеде гьункьула мун, жиндир машина кибила кӀалтӀас. ЧӀужуялъул контрольги гьабичӀогон, сабаб халмажаде дой чанги тун, а жиндел щиб абулалги лъаларел. Лъайлаан, гъов бихьинчи вукӀаран. Гъов бихьинчи гурелъул лъала росдун. Гьалъул гьаб тема, диналъул вацал, гьадинса гьаб гьабуледе бабазе, ГӀемер жо буго, гьал гьечӀо дие интерес, гьал гьабулезул дие интерес гьечӀо. Нилъ, мисалалъе босани, гӀакълу бугев чи, сабаб гьабуниги, халмаж гьабуниги, бокьараб жо гьабунаниги, инсанасда лъай. Жинде кколеб зарал гьасие кколаро, Аллагьасул хӀукму гьечӀого. Гьас жинда рекъарал сабабал хӀалтӀизаре. ТӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, азкарал гьаре къое. Какда хадур гьарулел азкарал. Дол азкаразул гьечӀи бакъани какда хадуб доб: «Ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул хӀамду ва гьува гӀала кулли шайин къадир». Гьеб жо 10 нухалъ абунани, мун метер радаллъагӀан цӀунилила. МаркӀачӀуда хадуб абуни цӀунилила кинабго жоялсан. Гьа, азкарал гӀанасел жал жинцагоги гьаричӀогун. Цинги гӀиси-бикъинаб, нилъеда лъала, диналъул вацал, доб муъминчиясда ккола сверун рухӀияб оборона букӀине. РухӀияб оборона. Какги бачӀунани, какда хадур азкаралги гьаричӀунани, диналъул вацал, гъолда рекъон Къуръанги цӀаличӀунани, Къуръанги хӀалтӀизавичӀунани, дол ботӀрокъал халмажисаца валъаргъуна рекъаралги вуго гъов. Щив ватаянгиха. Гьас щай, диналъул вацал, жинцаго жиндего хӀалтӀизе гьабулареб Аллагьас кьураб жо? Гьасиеги бугогури дозулалдаса къуватаб Аллагьас кьун. ХӀалтӀизабеха, диналъул вацал. Къуръан цӀале, как бай гӀужда, суннатал какал рай, зухӀа бай, садакъа кье, дозе чӀей миллиард халмаж гьабунаниги нужее расги лъунаро. Расги лъунаро. Халмажалъухъа хӀинкъун сородила ватула пуланав чи. Гъобила, гъоб, цо диналъул вацгун кӀалъазе ккана, гьанчи гьасул мискинлъиялъулги буго татухун, Аллагьас витӀун ккезавайги. Мун машгид жоялде щай вачӀунарев, жиндедла къоба хӀасад абулел, машгидалда жан, бетӀер сверун холеб, жиндадла хадур халмажисдал чӀун ругел, щиб босе гьасда хадур чӀолеб, гьасул магӀишатищ бугеб? Ялъунани гьав берцинав чийищ вуго чӀужуялдаса ватӀавизе, гьасдасан щиб къварагӀун бугеб? Гъодин бетӀер сверарал жал гӀадамал рицине бегьулар. Ургъизе ккеларе, доб щай путине абулареб халмаж, гъоб щай гьасиян батулеб? Цо ургъананиха. Оваса цо бечедав, мисалалъе, чиясе, ялъуни цо жо ургъилаха гъозда сверухъха. ЧӀвазе нацӀ гьечӀев чияс халмажалъулищ бицунеб? Как бай гӀужда, дол жал гьаре хӀалтӀизе. Цо гӀайбабги, цо щуго гӀумталъги халат гьабилайца. Цойги, диналъул вацал, гьанче бугеб проблема буго, основной, гӀадамазул жало букӀуна, жен бугила ургьибетлъун, жен бугила чохьонивесул. Асие щиб бетӀер сверарал жал гьаруларгила, жен бугила гьесда жаниб. Доб жен, диналъул вацал, досда жаниб жен гуронани, малаикзабищ рукӀинел, досул цӀех-рех гьабула дол чагӀазухъа, доб лъимадул, доб кин хьихьараб, щиб гьабула рукӀунел, я как бала батуларо цониги нухалъ, я ботӀрода кӀаз дол руччабазул батуларо. Бан. Гьедалъ лъай кӀаз бачӀеб, кӀаз рас баккараб бакӀалъ рахӀматалъул малаикзаби чӀолар, малаикзаби доре рачӀунар. Гьеб нилъее доб Хадижатица, разияллагьу гӀангьа, дов Жабраил малаик аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вихьуладан, доб кӀаз бахъун, гьелъул хӀадис буго гуреб, история, чӀоларулъи. Цинги дол жундул гуронани, дозда аскӀов щив вукӀин? Гьанчи уна дол цӀалдезе. ЦӀалдолел чагӀи рукӀелъул нилъер. ЦӀалдон досо дагьаб мадарги гьабун рачӀуна дол. Гьанчи дидего аскӀоре рачӀарал диявла, ле, нуж машгидалде рачӀаха. Машгидалдеги рачӀа, Къуръанги цӀале нойца. Дол лъималазе регулеб бакӀ, цинги къаси маркӀачӀуда къватӀир тоге. Нойца регулаго ищун простой жо, Аятул Курси цӀалули регилелде цебе, дозаса цӀунизе, цӀалуларилан. ДобгӀаги цӀалехо. Гьанже дида бажаруларел. Цинги, диналъул вацал, гьаб сахаб жо буго, бицуна дица къокъ абила кинабго. Жундулги, жундуда рекъон дол швед аби рукӀа, халмаж букӀа. Доз чи бигьаго восула, шаргӀалъул норма цӀуничӀони. ШаргӀ соблюдать гьабе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда простой жойила ккола, сан гьабуларо. Цо-цо чияс шаригӀат рикӀкӀуна как байги кӀал кквейги. ТӀокӀаб жоялде доб балагьун ватуларо. Дораса тонкостал соблюдать гьаре, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизабураб хӀалалда, цинги гьасие сахлъи букӀинарищха? Сахлъи букӀуна гьасие. Амма тӀаде бачӀараб унти, диналъул вацал, мадугьаласдаги тӀад лъоге, машина тунканани, пуланав халмажисасдаги гъоб тӀад лъоге. Цинги цо гьитӀинаб чехь унтаниги гъоб пуланасда тӀад лъоге, нужеца доб лъе нужедаго тӀад. Гьаб жо бачӀун буго диде, дир мунагь сабаблъун. Дица мунагь гьабичӀаанани, гьаб жо жинде тӀаде бачӀунароанила абураб ракӀчӀиялда рукӀа. Жив лъикӀ хьвадила, цинги цоги суал кье дуего дуца, лъикӀги хьвадулев, мунагьги кколарев аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, добщинаб зарал ккараб мехалъ, дун щивила абураб суал кье зарал ккунгутӀизе. Гьаб дуниял буго заралалъул бакӀ, питнаялъул бакӀ. Сабру гьабурал, къо хӀехьарал, цӀикӀкӀун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъарал чагӀи хвасарлъуланир. Гьанире дуниялалда, диналъул вацал, нилъ рахӀат босе ритӀун гьечӀо. Цо определённый зарал ккола. Жинде щайила гъоб ккарабилан абураб суал букӀине бегьуларо. Аллагьас кьун хосие кьураб жоялде сабру гьабе, лъикӀаб кьуни шукру гьабе. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее хӀакъаб жо хӀакъаблъун бихьизе, мекъаб жо мекъаблъун бихьизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.